Alında şişip jatkanda pam mama şişip jatır siz kelmeңiz. Sizge berip saydı araqtı aldap aldap. Әйелі маршы суға құмар деп студиямызға Әділбек Әлімханұлы келіп отыр. Біз қызымызды бермейсіз. Бермеймін. Өткен ол несімен асырайды? Ол өзі натуральный алқаш ол. Сенің жеңгең деді шүйінде бір еркекпен жүреді деді. Екеуміз ұрысып қалдық сол ана бір жігіт қаншай мана мынау деген соны ұрысып қалдық қой екеуміз содан кейін. Еркек емес ез болып тұр ғой өз семьясына дұрыс қарай алмаған. Балаларға кім қарайды? Мен балалардан нетсе интернетке беремін ана екі үш. Оны интернетке бергеннен анасында жүре бермеймін ба деймін бе? Сіздің қазір холодильнигіңізде жоқ па спирттік ішімдіктер? Жоқ. Көрсете аласыз ба? Көріңіз, көріңіз. Өзің ішесіз бе? Бір ішпесем ішпеймін, жұмысымды істеп жүре беремін. Бірақ ішсеңіз, дұшпаның кім дегенде әйелін есептеп жүр ол. Дұшпаны арақ қой. Жоқ. Арақ пе? Жоқ. Жаңа маусым сейсенбі күні КТК-да.